Ich versuche, ein Zeichen zu setzen gegen dieses Verbot. Со протест еш ю керлачу низамна дуьхьал, хӀунда аьлча со ца кхета, Ӏедало хӀунда хьоьху нахана муьлха духар лело деза. ХӀинццалц дин лелочарна маьрша яра Австри. КхидӀа иштта хила еза аьлла хеташ ю со. Со ца кхета, и дин шен чохь бен лело йиш йолуш дац. ХӀунда ца мега иза арахь леладан? Адамашкара дуккха а хӀума Ӏамало. ХӀунда яржо расистийн догойланаш? Со кхета, терроризмана дуьхьало ян еза. Амма дукха буй тахана Австрехь со санна дӀакъовлабелла зударий? Уьш кӀезиг бу, амма уьш алсамбевр бу, хӀунда аьлча тхо реза доцу дела оцу низамна. Оха протест йийр ю, тхо дуьхьал хир ду. Aber es werden mittlerweile immer mehr, weil wir uns nichts mehr gefallen lassen und versuchen, eben gemeinsam ein Zeichen zu setzen. Ich bin heute da, weil Зударийн маршонан бакъонаш йохош йолу де деана со кхузе. Цхьанне а яц бакъо стегаршна, зударшна шена деза духар лелор дехка. Керлачу низамо доьхку бурка лелор, коча хьарчорг лелор, жухарге туьтмаьчкаш лелор. Муьлхха а юьхь дӀакъовла хӀума лелор магийна дац. Коча хьарчорг а ца магайо. Бат яхка а магийна дац, стаг шелвелла, йовхарш ечвелахь а, и чиллан хан яцахь. Тхуна иза нийса ца хета. Husten, Grippe, dann darf man bei Plusgrad nicht mit dem Schal außer Haus gehen, weil man gegen das Verschleierungsgebot verstoßt. Verbot. Ah, ups, freudscher Versprecher.